студии Гермоеда Яшинда блогер Станислав Асеев на Тапмах. Станислав Васин кибы белледер. Буки бари джасынин Украина журналист Леранын Мили бірлігі. Дан баста чалышқан халқара етлерге мұрайжат етті. Журналисты жғалет әлген Донецкте ғайып олды. Сон кесефер онынен июнын екесінде бақ құрған әделер. Фейсбук таки сон ки язысы июнын алтысында язылған әді. Қыдыруларға ОБСЕ ве қызыл хачны қошылмаға чағыралар. Журналистлер бірлігінде Асеевнің неде қапалығынының бұнын или оның адвокаты бар мы тіби ярдымға мұқтаджымы ве яқынларыны она кресетелер мы кибу солерге джеваб алмаға истейлер.